Tu kafumanton kamma yi. Gelli kallun masibonin ŋa, a do wattun masibonin ŋa, a do masiboni tanani. Beni gari, awa, bulane sinoxon ŋa, o sankiyen palle. Woy do an ŋa suda, wa, woy do an ŋa dimbayanin da, woy do an ŋa xirsun da, woy do an ŋa misiden xirsun da, a do deben xirsu, a do gollun xirsu, woy do an ŋa suda. Kalle su ga ɲa yere, o suwa foni. Masibonu ku yan ko suwa kamma, sunoyu kuɲo su kafumanton cunoyu ɲa. Wa, o di be toxonduranko, o mi be toxonduranko, wa, o yi duwa ŋa Alla ga na yafa kara furu kuma. Ni xabureni noro, ni dagara xompe soyi girra xonŋa. Alla nti fitna xabureni noxoni ŋa. Alla nto xa fitini falle. I ga do sama kite kebe Alla ga na no wondi danŋa. O tini ya ta, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kawa fife, kalle feti kawa fi. Bawa hadamarenme, an ga hawte, an ga da tu, nanti kebe ga daga, awa, wutundana yani. Kebe ga da wutu, a ya fo nan xay. A ri nan xa wutuwa. Kembire kawa fi fati kenŋa. Sunoye yani, Alla da hadamarenme taga lampunte yayi. Feranta sunoye ke. Konta fofo ko ŋo maxa wona fofo ko illa ma yurdi Allah. Ganta kebe o ga tunanti awa gemme Allah subhanahu wa ta'ala. Ke ɲagani koma hundigame o kate ken bana bana ya kono. O kalle ke na ɲaŋo danga ibra, a na ɲaŋo danga taxasiye, a na ɲaŋo da simme fo, a na ɲaŋo da gongo, a na ɲaŋo danga kana maxa xatandi fo, o na wase xenxene, o na wase mungunu, o na wase fartini, o na wase taswifu dabarini. Taswifu mana na lenki golle ŋara xumbane. Kebe gan xaw dabarini lenki, xorna dabari. Kebe gan xaw dabarini yirigi, xorna dabari, o maxa Wagadugu. Kome sere be ga kalleya awa dukku, anta lenki golle walla xumbane. Bawa anta tumanna xumbane wori. Anta yirigi golle walla xumbane, waga. Bawa anta tumanna waga wori. Alla ga da waxati kebe koyaŋata, waxati ke wajibi ŋani fobe, an na durxoto, an na ke muru, an na kentu, an na ken dabari. Waxati su di wajibi ɲani. Waxati su ga di, a di wajibi ɲani. Erreur sunta dangini, futunde sunta dangini, musteki sunta dangini komenda, sanne kebe sa sangano xunga. An ganta tu wajibi be gan kam. An ga na ɲi kota su ken kota kan wajibi nan kamma, an ta tu. Manna ko su wajibi bane wututa an na ro kotoncu su kamma. An na mungu do wajibi nin kutu. An na wajibi bane wutu an na ro an kiye mu man noxonŋa. An na mungu do wajibi nin kutu. Kusuna i mustekini ɲa bire noxon. Waxati su ga du, sanne su ga du, lere su ga du, kota su ga du, xaso su ga du, sine su ga du, a di wajibi ɲa. Aw gelli haqqilantaxu, an na waxati su wajibin koye. Walihada, ke an cigi tuwano ŋa, i ga da baxsuni ndeberi ken kamma na muru. Wajibini ku ga dangini me kane moxo be pour i ni tu. Nanti harangana ɲi nafilana, mukke ga na ranga bane ta, mukke ke wajibi ɲan dangini nafila ke kane. Haragana ɲa ngana sumiya nafilan cume, mukku xore garanga anga kanna anga ma yige da batte ŋusu, amma daga ti fagu, tuwano ngati a daga ndanga na ken cume kutu, anda na ɲa dome, kudo ana katu yigene ya gugantarakana. An ga na ɲi golle noxo wajibi ga fe, golle be ga na wajibi ke nga sigi bane ta, an ga golle fana ke be noxo ŋa a kuti. A kuti. An ga fo noxo ŋa wajibi fe Alla ga daran kamma, sarana dan xiri ma hajun kiɲaŋa, an na ken kutu. Sarana ke xalle ɲan dangini ken kane. Sarana ke xalle, Alla bane ya xalle nan dangina kane. Ken kutten tana, haqqe tana su ga du, a ɲa remme, a ɲa yaqqe, a ɲa taxallemma, a ɲa menjanŋe, sarana ŋa xeɲan dangina su kane. Xa kilunŋa, sere kebe, wurongorey, Awa, xamundi rexen. A gari a do xattin xollongo taxi, i faba fo laxinŋa, i saranun po laxinŋa. Lemmun ŋa karonŋa, yatadaghawun. I ga sonkono xatti, xatti. Xa bar har ni tamundi. Fo i faba nan girfina. I ma nan girfina. Kungani xatti, i xa lemmini. Kuttenŋa i na kiniya. Tuwaxu ɲana noxonŋa. A ya gani nanti hadamarenme maxa gollencu jurumi me kamma. Tartibi ganto gollu kuyi. Fanna gollu ku tartibi. Anna priorité ni mbagi noxonŋa. Français ni kunati priorité. Bi mana i ga dangi dangi ni me moxonbe. Anna ke ya ŋerene kane, ke ya na batta, ke ya na batta, ke ya na batta. Maxa toxo birene kundunŋa ta, fi be ndari waran kamma ta, na ɲaxa cuxubi ken noxo. A ga na ɲi har fo noxonŋa, ken po ya gan xoto ke fi kurumba be gari sasa. Anna xosi ken po kutu. A na ɲa ngari kebe kutu de. Nan daga do ke battenŋa de. Ke ɲan xoto ke. Mannaro fi noxonŋa. A sire ɲimme yani ga. Lakin finari ke ɲa gani prioritaire ŋa. Bi mana ke ɲan dangini kane. Xana ko, nke de, nga kebe noxonŋa sasa lanta ke, nke ranta ke walla. An xa ga da kebe wara. A ya na dangana ŋa kane, a ya na ken ŋa xati wajibi ŋa an kamma, an ga mali kebe, ken nan xawa kutiniya. An nan xawa ken ŋa la. Misalu laga, sere be ga giri kara, an da ɲaxe ngari gunne ke. An da lemmun li gunne ke. Malla lemmun cara yere. An ken priorité ɲimme yimmene manneya. An na buru ku kamma, an ŋa xati ke kamma, an nan koren ciroti. An gari fotana suro na buru ku kamma. Gana dangi jakka kebe Allah ga daran kamma. An gari fotana suro an na buru ku kamma. A ga ɲa sababu ya an ga kora ɲaxen marana dina marande. An kora lemmun xaranŋundini dina. An kora lemmun marana dina marandenŋa. An mustakinde, an da mustakinde bari. An da erreur nda bari de. An da futundu xore de bari. An da futunde de bari. Tuwaxu futunde fe. Tuwambala xum futunde ɲan ken. Janka kalle fo bure fe xaranŋe ɲani. Kalle ŋa na ɲa, wonta xempene nan cuno bane. Feranto da sunoye ke. خلق الإنسان ضعيفا. Allah da hadamaren men taga tege fo lampunteya. Parce que a sondome ke noxonŋa, fini kafmanto ŋa noxonŋa kuɲana tampindi. Kunta farenŋa, inta sinŋa, inta nanŋa. Sondome ke noxonŋa, sunoye ŋay, ɲaxaliye ŋay. Dabanta sunoye manatu. Sere be ganta sunoye manatu, an kenta tampin. Amma wori sere be haqilu ngantay, sere gana kara xaga sunono, xaga wuno, a kenga soyin. Lampuye ke be ga da xakun kita. Xaga lampu ma xaya ganji ninga bakka. Ken ganta ken kita. Fo wana xa sondomu ku noxo nganta sondomen noxo. Kamane nga da hadamaren men condome lagana faga contraire ninga. Sondome, Allah da faga fini ɲa fini be ni ga me a gurjana. Sunoye, ado ɲaxaliye, adi kafume xolla bane noxo. Butte, ado linŋoye, adi kafume ken buttu bane noxonde. Xanuye, ado xonnaxu, adi su kafume ken buttu bane noxoɲa. Ken buttu bane, kamanen da fo gebe a tagani ra noxonŋa bane su, adi kapalle mangame gurjan. Ken na hadamaren men lampundini. Idan ken lampuyan cigi, feranto da sunoye ke. Xa kallen ga na royi, o maxa xempe sunoye ke bane. Labudda on xarati kalle ke ya. Ke ga kara sasa, ku be ni ga kara. I ga yille kato kamanga subhanahu azza wa jal. Debe ke noxonŋa, yirgi sine ke noxonŋa. Wotini manne, tempon taxi maxa. Tan taxi maxa. Tan taxi maxa, i ga ma ɲi gere kebe debari, a ra ntaxa debari. Fo sire kebe su ga ɲi ŋanniyu noxoni ŋa ga ma dabari, a ra ntaxa dabari. Tempon taxa du. Tempon paga toxo ko maxa, an ken be ga falle. Xa maxa xenpe nan taxu nan ŋuwa kamma. Nan toxa maxa n kutu sirumbane kono. Xarate. Nanta ha, a ken daga de. Tantaxa maxa. Nke be ga falle tampayi ɲa maxa. Mais an temps ke, an ŋaxati ke, an tempo ke. An na a sorogondi moxon xara. Fi farampare. Anta worene wajibi kane. Fi linŋe. Anta worene fi sire kane. Ke sun haqilanta ndigamu ɲa. Sonunko ɲimme digan xannu ɲani. Xanden ta duna tuwaxu ganta noxon. Kube ni ga français ko, o ga tele xari noxo, o ga tuwaxunin xaranŋi noxo. I ni haqilun bane ya ko ŋi xanne noxondi. Ke an ciga an ga na daga xariya, i ni xanne mugundaŋa, i ni haqilun xa kina. I nan bonondi. Mi soninkan xanne ke, xanne bane fe, a do haqilun xa na do. Nanti fin parampare ɲani. A sire ɲani. Fin linŋe ɲani. A sire ɲani. Xa ganta fi farampare ya do fi sirenta bana. Fo ge be farampare ni. A sire fe. Fo ge be siren ni. A farampare fe. Fo ge be linŋen ni. A ma ɲa. Fo ge be ma ɲa. A linŋe ɲani. Kuwa ca, hadamarenmen xaranŋa ti kuwa yi. Haran ɲimme xanne ke noxon ŋa. An mugo ga na ti xaran bali, o ma ti tuwan bali. Xaranŋe do tuwaxu nta kara de. Soro ɲande ken cimma i nta kara. Xaran bali gebe ya na duna tuwanu ɲan. Anta ɲemen. Be su go noxon ŋa an di wori. An ken xaranŋa, an ŋuyi ke mu an ga xaranŋa. Soro yogo ni an ga ni tarinka, an tini ay maxa digamen ŋara. I xa ma xara. Soro ŋa i ga xara i wi muma, i na wi kitabun kamma, i na kira kitabun kamma, xindira xunŋu ɲi bana an ga maxa korin ku. I xara, xa tuwaxun xa ni fotana. Bana kenne famiye. Famiyen kun Allah ye kenne sere haranga ma harfu ku xara. Sere ŋa harfu ku xara ŋa nganta famiye ke kita. Xurum maxa du toxo, nke ma xara maxa. Haqilu ŋa ŋa. An do tuwanu ŋa gemme killu. An do xirsu ŋa gemme. An do haqilanto ŋa gemme. Xara moxo tana. Kamane, xara moxo ni a di sikko a kinoy. A ti, وهو الذي أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا فجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة. Sikko. Sama, basar, fuad. Nke Allah yanda xa bagandi xamanu furasun ŋa. Xa ga gilino xa nta fotu de. Fo nga tuyini moxo be nde kunde wutundi kina xay. Moxo ni sikki yani. Terinkeye, fayinde, a do simmeye. Terinkeye, fayinde, simmeye. Ku sikki an ga na ku fayi bane, ama xaranŋe, xaranŋe ta xenti noxondi. Xaranŋa nan punŋo na ŋa manneyi, a funŋo na ŋa fayindi fonu ɲa. Sere nga na funŋa ŋa fayindi fonu, a na funŋa ŋa simme fonu, ba an billa, katta nga simmene fo kama wori a fina. E xa sere xa be ga terene ɲiɲen kama ganta fayindini xa. A wara wa simmene ba. La, la. Ke ɲa na laga do ɲamari, Qur'an noxon ŋa, a ga ti, قل سيروا في الأرض. سيروا في الأرض، xa tere ɲiɲen kamma. ثم انظروا. يعني ثم فكروا. ثم انظروا، xa n payindi بالأعين، ثم تفكروا بالعقل. Xa tere ɲiɲen kamma xa n payindi. Parce que fayinde ɲa na simme n carana. Mais an ga fayinde. Terinkanden xa ma wara ga do nungundano xa jaligi siri Qur'ane. A na ti, لهم آذان لا يسمعون بها. N ga ri toru be ni taga ni ri, ay ɲa xafu. Parce que n di taga pour n terinke, ay nti terinke. Jaxa xaranŋe, du demandi fo ɲanta, pour an ga, an famu fo kappa muguyunŋa, an ga fo kappa ŋoriyunŋa, an na fo kappa ncimmeyunŋa. Bawo simmeyu, xole ɲani. A ji, a ga tele xenu fanŋe be kamma, fanŋu filli yani. Fayinden do terinkeye. An ga na ɲa an ga fayindini, an ga terinkene ta, an cimmeyen xa bakka meye. An ga na ɲa an ta fayindini, xa fayi ke debe noxo bulanes espagnol. Xana manne tu yere. Soro ku i golɲaŋa kam moxo, i soxono kam moxo, i birene kam moxo, meccu be gi maxini kam moxo. Xanta hari fayinu tu. Indanke ŋutu golle golɲanka, an na tampille sine ɲana nga golɲaŋano, an ga na daga Gambia, i ga na tanda an na ken golle me deberi no, an na ti tuwaxun tanke ma. An xa da tampille sine ɲa patron maxa, an ga golɲaŋa, et pourtant ken patron, a ɲandi ɲa banna. Xa woli an xa ga fayini ke golle be nga kamma nga deberini kundu wo. N katta mandi yaxi kitte ke, n xa bane ga na daga noqu laga yille na mey. I ni nani marna yere kam moxo. I ni joxo marna yere kam moxo. I soxono kam moxo. Kan coxodin xabila ni ni yere. Soxodini ku soxene kan ŋa xatini ya sinan noxonŋa. O kuri ken cura ga fo xote ɲa, pourtant fo xoto fati kunŋa. Hari bebe ga me kitabe xara Allah e kuntu. إذن الوقت ما جاء. ها؟ Karago an toxo xutuba. Yo, wodeni en xati ɲan kebita. إن شاء الله خير، إن شاء الله ke wose. Allah ga na tawfiq ɲoŋo danga. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.